Da ni yma yn Imbych yng Nghanolfan gyfri pleidleisiau Rhanbarth y Gogledd ac wrth gwrs yn hapus iawn ar lefel personol yn bod ni wedi cael y sedd rhanbarthol yma yn y Gogledd a dim ond y 100% o pleidleisiau mae'n debyg methon ni ddal gafel ar dair sedd arall felly mae'n amlwg gyda linell rhwng llwyddiant a siom yn un denau iawn ond dyna ni, dyna'r canlyniad tro yma ond mi gymrwn ni hynny ac mi adeiladwn ni ymlaen ar gyfer y dyfodol.